Lỏng khảu ngai lỏng păng khảu lau. Khảu lau bơ tơ mị quảng khảu păng mị nặn cá mày không mày tu mày tam. Chô phá phao say hưn say hưn kên chum khảu tô na ti tốc ti khảu ngai păng tốc păng khảu lau. A ri na na nong cô khảu ngai nong bum khảu lau ri lau mị quảng păng mị nặn. Ê, đảy, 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 pa, ti, đảy, đảy, khảu ngai, đảy, pa, khảu lau, lau, súc ti, nai, ngai, súc, pa, na, nam, ti, sing. Khảu mơ lỏng tăng khảu chô chung, khảu cô nô, khảu chô, lỏng tu thê kin ngai, lỏng cai ma kin lau. Khảu chô ti khảu con, pét chô chặt chô ti khảu theo, nhăm khảu mơ, hả chô hốc chô khảu say, hả chô sung khảu thô nơ. Ao, la, phẹ, la, phẹ mơ hả chô ti chô tham chô ét chô nhi chô. Chô nong kin lau mị quảng kin pa mị nà lau păn sik păn roi, păn sik păn thơng oi, păn roi păn thơng meng ơi. Lau nai pô thúc cai, pang pô thúc họp, pô thúc ai phạ păn pa, pô thúc ngay bưn păn có nơi. Xin chào pi nọng kin phay na, buổi sáng na. Ngơ đong cô khảu ngai đong bum khảu lau păn lau ti nai păn ngai ti sớm chưa? Hay là còn ngủ ta? Ti lau ma kin lau song sung song tăm ma, song sung păn song tăm mô ni ô đi khảu ti kin ngai hơ̆n nhung khảu cai kin lau. Thiên đi làm cả đêm đấy. Khảu nai kin păn sik păn roi, păn sik păn thơng oi, păn roi roi păn thơng meng ơi. Trong năm có một lần và năm có một ngày, ông lỏng kin păn vô săng, ông kin lăng mã vô cay. Mi lai kin tô lăng, mi lai kin tô tô, khảu nai khảu chong, khảu ăn đê khảu chong khảu chô, khảu tô khảu đê nai. Lai đê mi lai mon, lai pang mi lai sơ ngà. Nau nai mưa khân nơi, ti cậu bọc cậu hà cậu ba cậu, cậu bọc cậu tô ba chậu cậu ba nam tô teo. Ti bao bọc phước ti khám nau ba nam ti đặt bơ, bân pẹt bân cậu bọc gơ ma hù sổ, pẹt bân cậu cậu ba ma bọc ti hù sa ca. Ô, sạc ti mi minh ngô thủ ti đảy văn văn ma, dù tu thế bồ mừng thân văn tu na bồ văn sạc. Này, bố cơ, bực ti khăn ba nà ti đặt thung nà tam, đặt lăng hùng du khai, na chư. Ma, ma, lê rục, lê la, lê rục, kin pô phần, lê đẳng, kin pô bư, gần đây kin su pô bi, đục ta đây kin phúc bi, bô rục công. Ô, lô bi gơ, lê khảu chong bô nô, bi khảu ana bô nô, bi lê khảu chong khảu chô, khảu tô, khảu tiên phung giang các đàn phung ho. Chô, păn thâu păn pu nẳng mơ, păn đục păn đu nẳng tàu nẳng sông phúc kin ngai, nẳng sông pha sông có, ca kin lau ơi. Nau này khân nơi, pay chong păn ba lê này pay chu ăn có nơi. Số chong số chô au bọc phước lòng ma nhăng số chong công chô thủ tin ư ching au păn bọc ma păn au va na ma lòng đưa. Ma la kin lau khân nhung kin pa ngô ni. Ô ni, ching lòng va pa la nhung ta kin lau khân chang lòng kin pa. Ma au bọc khai pe chai au bọc đai ma lòng đưa. Ô, pa la lê kin bô bi, lục gơn lê kin sung ô lung ơi. 3 kỉ lỏ 9 kỉ nè nô, ăn kỉ nè lốc păng pô dăm păng tê bô dăm kin co nô, đông pô khảu ngai đông bum ma khao lau. Song tung song tăm song a, bó bum bơng song tung hì choi lô, chắc tỉ pên phai, chăng ca ai pên a bơng. Pên lau tỉ nai pên na pên ngai hao tỉ sing. Sing hao lai pháp lai sai ma sai tang, lai pháp lai sai lai sin ma tai lô, tai lô si lai khửn chang, ra sai kê sai lung ma si pang hơ nung. Nung thơ lai kin păng chô pháp tai tang, văn pháp lai kin păng chô sai lô tai lô. Ma văn ma tai lô si pang, sai lô văn văn ma tai tang si lê. Si lê na chang si pang hơ nung a, lê nai lục khửn phung tang pang nai lục la na phung ho. Chô pha bơ rong pok chô a kin ngai pok ba ma kin lau. Rong song kin ngai song tai a kin lau ơi. Kin phăn khay cô na đen phăn khay keng ho na hung. Khay cô khửn pha khay khay kim khay ngân khửn pha la chư ngô khay cô khửn tai vinh khao mơ khay kim khay ngân khửn tai ma. Đen văn văn tai ma mi minh tai minh mi têng lô tham cốc pha ha cốc bân tham cốc pha kiu chân ha cốc bân tay kiu ngã. Dâng ca lăm tong hảy pok ba, dâng ca lăm tong na pok thân. Pok pang măng su ma pang khay sum đay chau khay sum ta chau mau sum đay vơ kong ta bơng chu pha chăn bơng đi kau chu khay. Ta mơ ta tao kong sum khao say, ta tao kong sum khao leo lô ma hên pok tăm tô cô tăm tăng lau kuk tơ tị mai ngày tụ păn nam lau tị sing, sing tăng pháp tăng khay tăng sen a. A mơ la pok, pok tô mi ô chô đi say, păn păn tăng ơi, păn mò, păn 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 pháp păn say păn sen. Sum khao say tô nai viên long tô, long kin păn tô tăng kin nặng bô kay lô, song tham păn tô chok, chặt pắt păn tô chô. Mơ căm chok bô tô căm tô bô tê ca, kin tao păn tê ca, kin vai păn na tê căm. Kin lau kin nư mau kin khao khư im kin noi pao lai, kin lai sum pao tai. Ta mơ đa đa pang năng sọc pang sang cang, pe mơ thê kỷ ư, đa hăm teo cang pang na rô tưng. Teo cang song tham pang ư, chư ve na, na sip pang yang chư du ve tha ư. Lau đảy kin păng chô pháp đảy du păng chô khay păng chô pháp ma tai tăng păng chô khay a ba chô thìn ma tai lô. Chô pháp ơ ma sê lê sê pang sê lê khửn chang sê pang ơ nung lau thúc ti nai ngai thúc lau ti sing. Sing lau lai pháp lai khay lai pháp nung say nhá khay nhá tiền sung nung cô nung lau cốc sổ kin ngai cốc ba na kin lau ga năng chúc y kin ngai song tai kin lau. Lau nai bô thúc chai bang bô thúc đi bô thúc ngai pha băn ba bô thúc ngai mộc băn con khay kê khay lông kin lau phủ an lông cốc sổ ba phủ hô an. So na wa, au kì sư khả khửn pô kì. Au ê nghiên nè, ê nghiên nè bố ê nè. Níu tắt ra bố tên. Nè. Au ê nghiên, au ê nghiên nè, bố khửn pô kì. Ta bơng chô pháp, chớ na bơng chô thầy ơ. Nhưng xin chào quý bạn bè trên Face na. Buổi sáng na. Buổi sáng cho các bạn bè trên Face, các bạn bè na. Cậu lộc đực lộc na. Cậu xài đực xài đất lộc đất tài na.